in the WRC are manufactured at Clermont-Ferrand in France. With a need for high-performance tyres in the WRC, where fractions of a second can mean the difference between winning and losing, tyre production is an exacting process. The latex rubber tapped from the trees in the plantation is treated, mixed with a secret cocktail of some 200 ingredients, and rolled into long, thin sheets. Highly skilled technicians then assemble the tyre by hand, carefully constructing layer after layer of rubber, textile and metal reinforcements so each tyre can handle the rigours required of it during its WRC service. Once tyre construction has been completed, it's checked in minute detail to ensure that the highest quality has been reached. Tyre failure on event could have disastrous consequences for driver and co-driver. The final stage of production includes branding the tyres and then carefully barcoding each individual tyre so it can be located and identified at any given point in its lifespan. Before being set out at either a WRC test session or rally, the tyres are labelled with the relevant driver's name to ensure each WRC pilot receives exactly the right tread pattern and compound. So, in a world where finishing ahead of the competition is crucial, every stage of tyre production has to be conducted at the highest possible level, going right back to that handful of seeds we saw earlier. If you want the podium, you have to use the best, the tyre. To have the best tyre, the quality beginning at the plantation here, with the good tree and the good work, the good rubber to make the best tyre to go to the podium. The Swedish Rally is unique as the only true snow event of the season. Here we'll be riding on board with the rally winner Marcus Gronholm in the Ford Focus on stage 9, Likenäs. 3, 2, 1, aja. Vasen eri helppo. Ja nyppy 5, oikein nopea kiviä sisään toista. Nyppy 5, oikein nopea. Below the light covering of snow, the stage surface is hard-packed ice. To cope with this, each tyre has 380 tungsten-tipped studs moulded into the rubber. These each hit the ice around 17 times per second. The levels of grip they provide allow the car to achieve speeds in excess of 200 kilometers an hour. One of the hazards of this stage that you'll see is the low winter sun. That won't help the driver's vision. Marcus will have to pay close attention to the pace notes here. And note how co-driver Timo Rautiainen sometimes raises his voice in the pace notes. This is where extra caution is needed. He'll be making sure that Marcus doesn't miss this information. Ja nyppy vasen täys, ahdas, 120. Oikein helppo, pidä sisällä, 8. Vasen täys, 340. Nyppy oikealle 4 ja vasen eri miinus. 8 ja oikein eri ehkä pyöree yli nypyn, 200. Oikein eri helppo 8 ja oikein täys 120. Vasen eri pyöree ja oikein eri miinus 4. Vasen hidas risteys. Ajoissa pois. Hidas risteys 200 ja nyppy täys. Toistan. Nyppy täys 120. Nyppy 3, oikee eri ahdas kirraa, 8 ja oikee hidas risteys. Hidas risteys, 4 ja vasen pitkä eri tiukka kirraa, kivi sisällä lopussa. 100 oikee eri miinus, 8 ja vasen täys yli nypyn. 120 ja nyppy vasen pitkä nopea kirraa, toista nyppy vasen pitkä nopea kirraa. Ja oikein pitkä eri pyöreä kirraa, 8 ja nyppy vasen eri helppo ahdas,
8. Ja vasen eri helppo 8. Oikea eri jouhea ahdas. Ja nyppy täys 120. Nyppy 8 vasen eri jouhea sumppuun ahdasta. Ja nyppy täys 120. Oikein eri yli nypyn ahdas kirraa 120 ja pitkä nyppy täys 150. Vasen pitkä nopea kirraa. Toista pitkä nopea kirraa 100. Oikein eri helppo 8 ja nyppy täys 150. Oikein pitkä nopea kirraa. Tasoiso lakuuden kohdalla ei ole. Vaseri miinus kirraa. 7 ja nyppy täys 150. Huomio, nyppy oikein nopea. Toista nyppy oikein nopea. 7. Ja nyppy 4 vasen eri ehkä pyöree, pidä sisällä. 100. Ja oikein eri ahdas. 100. Nyppy 8 ja vasen nopea kirraa. Toista nyppy 8 vasen nopea kirraa. 8. Oikein pitkä eri miinus kirraa, kirraa. Miinus kirraa, kirraa, pitkä. Ja nyppy vasen eri helppo 150 ja oikein eri yli nypyn pidä sisällä ahdasta. Toista oikein eri yli nypyn pidä sisällä ahdasta. 7 ja vasen eri miinus ahdas kirraa. Miinus ahdas kirraa. 5 ja vasen eri tiukka sumppu, kivi ihan sisällä. Ja oikein eri yli nypy paha sumppu. 100 ja vasen eri pyöreä yli nypy 7 ja oikein toista vasen eri pyöreä yli nypy 7. Ja oikein nopea älä. Ja vasen täys 7. Oikein eri jouhea yli nypyn. Ja vasen eri ehkä pyöreä, pidä sisällä paha sumppu. 100 ja vasen täys yli nypyn. 100, vasen täys yli nypyn 7. Vasen eri helppo yli nypyn 120. Nyppy vasen eri tarkkana yli nypyn. Ja nyppy täys 100 ja nyppy oikein nopea kirraa. Toista nyppy oikein nopea kirraa. Ja 2 nyppy täys 120. Ja nyppy täys 100 ja vasen täys 120. Nyppy täys 8 ja nyppy oikein eri ehkä pyöree. Ja oikein eri helppo yli nypyn 7 ja vasen eri helppo 100. Oikein täys ja nyppy täys 150. Huomio, nyppy 4 vasen nopea ahdas, kivet sisällä. Tässä sä jätät aina liian myöhään. Nopea ahdas, kivet sisällä 8 ja oikein nopea pahat kivet sisällä 5 ja nyppy vasen pitkä hidas, kirraa kivi sisällä, pitkä hidas kirraa kivi sisällä 5 ja oikein hidas ahdas kivi sisällä 9 ja oikein pitkä nopea kirraa kivi sisällä, toista pitkä nopea kirraa kivi sisällä. Tasois edelleen. Nyt oikein tiukka. Vasen nopea kirraa sumppuun. Ja oikein hidas sumppu, kivet sisällä. Ihan rauhallisesti, ei liian leveästi. 7 oikein tiukka yli nypyn ahdasta. 8 ja vasen nopea sumppu, kiviä sisällä. Nopea sumppu, kiviä sisällä. 5 ja oikein miinus kirraa. Ja nyppy 2 vasen pitkä nopea kirraa, kiviä sisällä. Ja oikein hidas kiviä sisällä. Toista hidas kiviä sisällä. Vasen pitkä eri kirraa sumppuun. Ja oikein nopea ahdas kiviä sisällä. 100. Ja vasen eri. Toista eri 7 ja huomio vasen tosi hidas usko kiviä sisällä. Tosi hidas usko kiviä sisällä. Ja oikein eri ja vasen eri ahdas. Oikein pitkä eri miinus. 6. Oikein hidas kiviä sisällä, toista hidas kiviä sisällä. 4 ja vasen tosi hidas. Kirraa. Ja nyppy oikein laita vasen pitkä eri kirraa vähän. 7. Oikein pitkä hidas kirraa kivi sisällä. Pitkä hidas kirraa kivi sisällä. Tässä voi vähän jäädä. 4. Pidä siisti linja, ettei tuu pusseja. Hidas kivet sisällä. 4 ja oikein pitkä nopea kirraa.
ja vasen hidas, paha sumppu. Toista hidas, paha sumppu, kivi ulkona. Ja vasemmalle 5, vasen hidas risteys. Toista hidas risteys, 5. Ja nyppy oikea laita 4, vasen eri miinus, tosi ahdas sumppu, pahat kivet sisällä. Ja oikea eri yli nypyn ahdas, kivet sisällä ja ulkona. Ja oikea laita tosi ahdasta, 5. Ja oikea eri miinus, kivet sisällä ja vasen eri jouhee, kivi sisällä. Nyppy oikea laita, kivet sisällä, täys 8 ja nyppy 5, vasen eri ahdas yli nypyn kivet sisällä. 7, vasen nopee, sumppu. 200 ja hae vasen eri ehkä jouhee, toista hae vasen eri ehkä jouhee, 100. Nyppy oikee nopee. 5 ja oikee hidas älä, toista oikee hidas älä. Ja vasen täys 120. Pitkä nyppy 7 ja vasen pitkä eri miinuskirraa, toista pitkä eri miinuskirraa. 8. Ja nyppy 2, oikee pitkä eri miinuskirraa. 8 ja oikee eri ehkä pyöreä yli nypyn, jatkuu oikee eri helppo 100 ja oikee eri pidä sisällä 120 ja oikee eri helppo pidä sisällä ja pitkä nyppy 8, vasen nopee sumppu, toistan nyppy 8 ja vasen nopee sumppu tässä. 7 ja vasen eri pidä sisällä yli nypyn ja oikee eri helppo yli nypyn 210. Vasen pitkä hidas, toistan pitkä hidas. Ollaan me edelle. Se on, me ollaan 2 edellä, pitkä hidas. 8. Ja vasen täys yli nypyn 130. Oikea eri jouhee yli nypyn 100 ja vasen pitkä nopee. 5. Oikea hidas kirraa, toista hidas kirraa. 5. Vasen eri helppo yli nypyn 4, oikea eri miinus. Ja vasen nopea yli nypyn, ahdas sumppu, älä, kivet sisällä. 7, huomioon, vasen nopea yli nypyn, 3 ja vasen hidas risteys. Ja nyppy täys. 100. Ja nyppy täys, 7. Joo. Ja huomioon nyppy 2, oikea hidas, ahdas risteys, älä, kivi sisällä. 8. Ja huomio oikealle vasen tosi hidas. Tosi hidas. 130 ja hae oikea eri ahdas. Toistan, hae oikea eri ahdas. 120 ja oikea tosi hidas ahdas. 4 ja oikea nopea, vasen hidas, toistan nopea ja vasen hidas. 5 ja vasen eri ahdas. Ja oikealle 4, oikea nopea. 7 ja oikea eri miinus yli nypyn heittää. 5 vasen eri miinus ahdas. Ja huomio nyppy 3, oikea tosi hidas. 5 ja oikea täys. 8 oikea eri ehkä pyöreä. 8 vasen eri jouhee. 5 ja vasemmalle 4, vasen pitkä nopea kirra yli nypyn sumppuun rauhasta, ettemme ja nyppy älä oikea pitkä nopea kirraa ja vasen eri pidä sisällä yli nypyn sumppuun ja oikea eri miinus sumppuun ja oikealle vasen hidas yli nypyn, toistaan hidas yli nypyn. 4 ja vasen pitkä hidas pidä sisällä. 4 ja oikea pirun pitkä nopea kirraa. Toista pirun pitkä nopea kirraa. 5 ja vasen hidas tosi ahdas älä. 5. Nyppy vasemmalle 4 oikein tosi hidas. Ja vasemmalle oikein pitkä nopea. Pitkä nopea on tää. 6. Ja oikein nopea kirraa, kivi ulkona. Toista nopea kirraa, kivi ulkona. Mä rupes laveasti menemään. Joo. Mä puhun tänne.
Subaru's Peter Solberg finished second in Rally Mexico. Here you can watch him on the way to the fastest time through the Iberia stage. Left of a crash, 30, 6 right plus and line into 1 left, tightens minus. Opens 30. This is a fast gravel stage taking place at 1,800 metres above sea level. The thin air will be sapping the engine's power. Other hazards of this stage are some big rocks lying around on the surface, as well as some cattle grids and gate posts along the route. Opens into 6 left half long, opens 30, keep right to the crash, 30. You'll see the stage via a camera mounted in the Subaru's wing mirror. 6 left plus, keep in 20, early 4 right plus, tightens minus. The pace notes are read by Phil Mills. Into early 6 left minus, opens 50. Caution slow, 5 left minus, half long of a crest, opens long to keep left of a crest, to bump 4. Bump 4, 30, early 5 right plus, half long, keep in 20, 6 left minus, half long, give in to crest, into 5 right plus, half long, over crest 30, bump 5, line into 6 left plus, over crest, extra long, tightens early, open 60, 6 right plus, 120, slow line to 4 left over crest, half long, tightens 2 minus over crest, tightens into hairpin right, tightens, 50. 6 left plus opens over crest, 80. Line into 2 left minus half long, tightens 1. Opens long, tightens, keep very in, keep over crest. And line into 5 right plus, extra long, tightens a bit. Opens long and tightens 4 plus. Opens half long, 30. 5 left plus of a crest, opens 50, line into 4 left minus, tightens early 2 of a bump, keep in 20, early 6 right plus, opens to keep left of a crest, and 6 right minus long, opens, keep in of a crest, 40, short 6 left, and keep out, flat 6 right plus of a crest, extra long, don't cut, 250. Line into 6 left plus half long, keep in 50, 4 right minus, tighten short 3, opens 100, line into don't cut, need 4 left plus half long, tightens early, opens 250, line into short 1 right plus, tightens, opens to flat middle of a small crest, 400. Line into 6 left minus half long, tightens cut half 4, tightens into 6 right plus long, give in, the flat, 6 left plus long, 80, flat 6 right plus, extra long, 200, keep right of a long crest, neat 6 left long of a crest, half long, tightens, 5 tightens. 20, tightens 5, tightens 20, 2 right minus, tightens short 1 plus, and line into caution, neat 5 left plus, half long, tightens 3, half long, tightens into don't cut, short 1 right plus, 2 left half long, tightens 40, line into 4 right half long, tightens 2 minus, half long, opens 40, 5 right plus over crest, half long, tightens keep in, into neat, don't cut 6 left minus, don't cut 5 right of a crest, the caution, don't cut 2 left half long, tightens, the flat right of a crest, 60. Line into don't cut, 2 left minus, tightens, opens 50. Line into 4 right minus half long, tightens 2 tightens, where 0 will lower. Tightens 2 tightens, opens 30. Line into 4 left minus, tightens, don't cut 2 minus, 60. Keep left of a crest, 20, early 2 right half long. Opens 80. Line into 4 left half long, tightens cut 3. Into early 4 right minus long, tightens keep in, don't cut. Don't cut. Opens. And 5 left plus half long, tightens 40, slow 6 right minus, keeps in of a crest to 2 left minus. Long and tightens 20. Early 5 right, opens half long.
to keep left over crest into flat 6 right plus over crest 60, line into 6 left minus half long, tightens 5 plus over bump 150. Early 6 right minus, opens extra long, keep in 20, don't cut, 2 left minus, tightens short into 5 right plus half long, opens 80. 6 right plus, opens 30, keep left over crest 40, 6 right plus keep in, and line into 6 left minus long, opens 60, 6 left plus half long over crest, keep in, into open hairpin right, tightens, opens, 6 left, 5 right plus half long, cut keep in, into flat 6 left long, opens 100. Line into early 5 left plus, extra long, cut keep in, to flat early 6 right plus over crest, half long, to crest, 18, don't cut, 6 left plus, into 5 right plus, opens, to keep left over extra long crest, to early 6 right half long, keep in 20, crest into neat 4 left minus, tightens, 3 minus tightens, opens, 150. Flat 6 right plus, extra long, keep in at end, 150. Line into 6 left minus over crest, tightens cut short, 80. Line into cut 6 right minus, tightens short, 5 plus, 50. Keep right over long crest and flat 6 left plus half long, 80. Early 6 right plus, keep in 50. 6 left minus, extra long, keep very in 40. Don't cut early 6 right plus, opens flat middle of a crest 100. 6 right plus, keep in and line into 5 left half long, tightens 4. Opens 50. 6 right plus, opens 60. Line into early 6 right minus, keep in of a crest 100. Narrow, flat short, 6 right, keep in of a crest, the flat 6 left plus half long 150. 6 right plus, keep in. The flat 6 left minus of a crest, half long 150. Keep middle of a crest 20, early 6 left plus keep in and early 6 right minus long, tightens a bit, opens 350. Slow, keep left of a crest 50. 6 right plus of a crest, half long, keep very in of a crest, caution 30. Don't cut 2 left minus, tighten short. And line into 6 right minus, long, tightens keep very in of a crest, into short, 6 left, 250. Line into turn, 4 left plus, tightens early, 20. Narrow, 5 right tightens, 2 left plus, opens 50. Line into 6 right of a crest, opens keep in of an extra long crest, caution 50, turn unseen, short 1 left minus. Opens half long, 60. Line into 6 right plus long, tightens cut 4 plus, tightens a bit, opens flat extra long of a bridge. Into 6 left plus, 60. Slow 6 right plus to keep right of a crest, 20, unseen, short hairpin left, double tightens narrow. Opens of a crest, 80. Line into 6 right plus long, tightens early, 40. Don't cut short 5 right, 80. Keep right of a crest and 2 left minus, tightens short minus, 50. Small crest, 50. Keep left of an extra long crest and 6 right minus half long of a crest, 80. Keep left of a long flat crest, 30, flat 6 right plus half long, 80. Flat right of a crest and narrow 6 left plus half long, keep in, to 6 right plus, to slow 6 left plus, to keep left of a crest, 4 right minus, tighten short, 2 minus, tightens straight, 50. 6 left minus long, opens 30. Flat right of a crest, into flat 6 left over crest, half long, keep in 20, flat right of a crest to crest 80, caution slow 6 left minus and line into 5 right plus long over crest, tightens 4 plus, tightens to 4 left plus half long, opens 100. Keep right into 6 left minus of a crest, extra long, keep in of a crest to double caution, very narrow 6 right minus, short 5 left plus, 40. 6 right of a crest, opens 30, flat middle of a long crest 60, keep right of a long crest and narrow 6 left minus, opens extra long to keep left of a extra long crest 30, 6 right minus half long, tightens 5 plus, opens long, keep very in of a crest, into 5 left, opens 40, flat crest,
50, keep left of a small crest, 80, keep left of a small crest, to flat, 6 right plus long, keep very in of a crest, 60, keep right of a crest, 40, 6 left minus, half long, tight and short, 4 of a crest, keep in, and double caution, keep middle of a long crest, 20, turn unseen, tight 1 right, very narrow, 40, flat, 6 right plus, 280, we are plus 2 and lower. Keep right into 3 left plus of a crest. And don't cut, 6 right minus long through gate, 30. 6 left plus, keep in 30, caution, keep left of a crest, early 4 right plus, 30. 2 right minus, tighten short, cut 1 left minus, tightens. 20, short 1 right, 20, tight hairpin left, double tightens. And line into neat 1 right plus, double tightens early 10, short hairpin left, double tightens over mud and water, and line into 2 right minus, to 6 left, opens over crest 40, double caution, keep middle of an extra long crest, very narrow cut 6 right minus, short 4 left minus, cut 1 right, 1 left plus half long, tightens over crest 20, flat early 5 right plus half long, opens to 6 extra long over water maybe, opens flat of a crest 80, slow keep left of a crest and cut 2 right minus, tightens early 1 plus, to 6 left minus through gate 20, tight hairpin left, double tightens, cut 4 right plus, we are plus 3, opens 140, cut early 6 right plus, opens, and 6 left plus of a crest half long, into 6 right minus of a crest half long, keep very in 20, 4 left plus half long, tightens, caution 30, 6 right half long of a crest 40, 1 right plus, and short hairpin left, tightens early, 20, keep left of a crest, into half 2 right, to keep left of a long crest, to 2 right minus, tightens 1 plus, keep in, short 4 left of a crest, opens 40, 2 left minus, tightens early 1 plus, opens extra long through gate, and line into 2 right minus, tightens short, opens of a crest, 30, keep right of a crest, to crest, into 6 left plus, opens of a crest, to keep right of a crest, neat short 4 left plus, opens, keep right of a crest, 5 left plus, opens of a crest 30, keep right of a crest 40, caution 6 left of a crest and bump 30, keep middle of a crest 20, 2 right minus, tightens 1 plus of a bump 30, 6 right minus into 2 left minus, tightens, 6 right plus of a crest 60, 6 left plus to turn unseen, 1 right plus, tightens very narrow, opens 20, keep right of a crest, don't have 2 left minus, tightens, 5 right plus long, keep in of a crest 40, 6 left plus half long, keep in of a crest, to slow, keep middle of an extra long crest 20, 6 left plus to need 2 right minus, tightens, 20, early 2 left minus, tightens, to keep right of a crest to 1 left, double tightens 30, keep left into 5 right minus of a crest, opens 50, 3 right plus half long, tightens early minus, and 6 left minus long, keep very in of a crest 30, line into 6 right minus half long, tightens 30, 6 right plus 80, okay. Hold that back, put that back. Who better to take us through stage 10 of Spain's Rally Catalunya than reigning world champion Sébastien Loeb and co-driver Daniel Elena. Taking the straightest route through the sweeping corners that make up this stage is the key to setting the fastest times. See how Loeb takes big cuts through many of the corners to achieve this. Et droite 130 plus Milan ouvre et attention, ferme 130 vue, ouvre frein pour gauche 80 longue vue. This was the second run through this stage, and you'll see where gravel has been pulled onto the road as cars have made these cuts on the previous run. These can easily cause the car to skid. Sharp reactions are required by the driver to counter this. Droite 120 bon,
Sur gauche 130, vraiment pas. The external onboard cameras here are mounted on the Citroën Sara's bumper and roof. 80 mètres. Droite 130 plus Milo. Sur gauche 130 et double attention droite 134, ferme 80 plus long. Sur gauche 100 plus. Sur droite, sur gauche à fond corde, risque gravier. Et droite 130 moins long. 50 mètres, droite 120 moins. Sur attention gauche ferme 80 moins. Devant arbre. Sur droite 90 Milo. 100 mètres, droite frein. Pour gauche 113, ferme 90 plus. Et droite frein. Pour gauche 120 bon, corde légère. Sur droite 80 mètres, droite 100 long mitard. 100 mètres. Droite frein pour gauche 120 plus. Et droite ferme 134 frein pour gauche 90 long tard.